Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri, Prime programmasını seyir etesiñiz, studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Artıq bir çoq keçkenimiz kederlerden, problemlerden ve atta müsibetlerden dep aytacaq olsam, sizlerge selâm bergenimiz ilk böyle yayın degil. Yani aytmaq istegenim, bilesiñiz, biz Bir çoq yıllardan berli ve doğrusını aytacaq olsam, on bir yıldan berli farqlı basqılarnen qarşılaşamız, farqlı müsibetlernen, farqlı em tehnik problemlernen, em de bizge bağlı olmağan problemlernen qarşılaşamız ve bu problemler sebebinden bizim studiyamız bir çoq defalar asılda farqlı yerlerden farqlı yerlerge köçmek mecburiyetinde qaldı ve bu köçüv müddeti devamında biz bir çoq vaqıtqa yayınlarımıznı toqtatmaq mecburiyetinde qalğan edik. İşte bu adise de, işte soñki yüz bergen adiseler de aynen bu şekilde olıp keçti dep aytsam yalan olmaz. Ve sizlerge küçük böyle bir ATRniñ nevbetteki imtianı, nevbetteki manialarından tarif etmege isteyim. Biz artıq aman-aman eki, üç, eki aydır dep aytsam daa doğru olur, eki aydır, bir buçuq aydır normal yayınlarımızğa, canlı yayınlarımızğa devam etmeymiz. Bu yayınlar bizim şimdiki tehnik problemler sebebinden toqtatılğan edi. Ve bu problemlerden ve bu asıl da bizim başımızğa kelgen belâlarnıñ sebebi, elbette ki, biz degilmiz. Elbette ki, mında bulunğan çalışanlar degil. Elbette ki, mında bulunğan, atta mındaki ükümet bile degil. Yani bizge zarar bergen, bizge basqılar yapqan bugün de bugün tek bir ükümet bardır, o da Rusiye Federatsiyasıdır. 11 yıldan berli ATR telekanalınıñ yayınlarını qapatmaq içün çaba sarf etken, çalışqan ve bunıñ içün elinden keleni yapqan bugün Kremlin idareciligidir. Ve soñki ATR telekanalınıñ qarşılaşqanı imtianlardan biri bu bizim binamıznıñ yanına ruslarnıñ atqanı, ruslarnıñ fırlatqanı roket saldırısı oldı. Ve aynen bundan sebep, sayğılı arqadaşlar, biz yayınlarımıznı toqtatmaq mecburiyetinde qaldıq, yani şahsiy yayınlarımıznı toqtatmaq mecburiyetinde qaldıq, yoqsa ATR telekanalı özüniñ canlı yayınlarına ve böyle milliy marafonınıñ translâtsiyasına, yayınına devam etti. Siz bu müddet devamında sadece bütün böyle umum Ukraina çerçivesinde yayınlanğan milliy marafonnı körgendirsiñiz, seyir etkendirsiñiz, amma bilesiñiz, biz, elbette ki, bir çoq manialarnen qarşılaşqanımızdan sebep bizim taqımımız ciddiy bir şekilde küçüldi ve bu taqımda qalğan bizim çalışanlarımız, menim şahsen meslekdaşlarım elinden kelgence, amma az olsa da, kene de yayınlarına devam ete edi. Bu em olsun Prime programmaları, em Bugün informatsion programmalarını men alıp barğan, em olsun Zaman informatsion programmaları bizim işte qadim eki çalışanımız tarafından alıp barıla edi. Amma ruslarnıñ bizlerge işte yanvar ayınıñ soñunda yapqan saldırısı neticesinde bu yayınlar bile toqtatılmaq mecburiyetinde qaldı. Ve şunı sizge aytayım, sayğılı arqadaşlar, bizim binamız, yani ATR telekanalınıñ çalışqan binası ciddiy bir şekilde zarar kördi. O soqaqta aynı zamanda bir çoq diger telekanallarnıñ da binaları buluna edi, olarnıñ da muarririyetleri ciddiy şekilde zarar kördi, amma eñ çoq ATR telekanalınıñ binası zarar kördi dep aytsam, yalan olmaz. Bu sebepten bizler başqa binağa köçmek mecburiyetinde qaldıq, çünki qış, malüm, ava çoq suvuq, çoq salqın, eksi derecede buluna edi ve bu şartlarda bizim çalışanlarımız, bizim meslekdaşlarımız bütün tehnikalarnı, bütün işte ATR telekanalınıñ tecizatlarını bu suvuqta başqa binağa keçirmek mecburiyetinde qala ediler, çünki eger ki anda tamir işlerini başlatacaq olsaq, er kes işte suvuqtan donar edi, öyle de bir problem bar edi. O sebepten ATR telekanalı yañı bir studiyağa keçmek mecburiyetinde qaldı. Belki de siziñ ekranlarıñızda şimdi. İç bir farqlılıq körmeydirsiñiz, çünki aynı şekilde, neredeyse aynı şekilde böyle studiyamıznı ğayrıdan tikledik. Amma şunı biliñiz ki, biz şimdi tamamen farqlı bir studiyada bulunamız, tamamen farqlı bir binağa artıq köçip keldik ve mında bizim studiyamıznı qadim meslekdaşlarımız, bizim işte mütehassıslarımız ğayrıdan tiklediler ve bu işler asıl da daa devam ete, yani buna Bu studiyanıñ daa da yahşı olması içün, ses keyfiyetiniñ, işte, ekran körüntüsiniñ daa yahşı, daa keyfiyetli olması içün daa çalışılması kerek edi. Amma biz artıq yayınlarımıznı bermege aşıqtıq, çünki bizim asıl da on bir yıldan berli yapqan faaliyetlerimizniñ, esas faaliyetlerimizniñ maqsadı, yani amacı, Bu sözlerni, birinciden, öz ana tilimizde, qırımtatar tilinde bilgilendirmektir, soñki haberlerni añlatmaqtır, hususan bu büyük cenk başlağanından soñra bu bütün haberler şiddetleşti, er kün yañı-yañı şeyler peyda ola, bu yañı adiseler meydanğa kele ve bularnıñ episiniñ analizlerini biz yayınlarımız çerçevesinde em qırımtatar tilinde, em ukrain tilinde, Em rus tilinde yapmağa tırışa edik. Ve niayet şimdi yayınlarımıznı aman-aman ğayrıdan tikleymiz. Bazı künleri belki olmay bile, bu tamamen tehnik problemlerden bağlı olacaq, sayğılı dostlar, bunı da mından şimdi sizge aytayım. Bazı künleri ise elimizden kelgence künde eñ azından bir saat canlı yayın alıp baracam. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova çalışacam. Şimdiki bizim. Yani, ümüt etem ki, vaqıt keçken soñra ATR telekanalı aqiqatte, yani kerçekten de ğayrıdan tiklenilgen soñra bizim bütün evelki meşur programmalarımız, işte, daa yañı jurnalistler peyda olur, daa çoq sunucılar peyda olur, amma şimdilik, maalesef ki, menen idare eteceksiñiz, dep aytayım mından, sayğılı dostlar. Degenim kibi, biz Studiyamıznı ğayrıdan tikledik, çoq şükürler olsun, ve yayınlarımıznı da ğayrıdan başlatamız, sayğılı dostlar. Bu künge qadar ATR telekanalı, şunı aytayım sizge biraz statistikanı, bizge Şevket ağa Memetov sağ olsun statistikalarnı ögrete edi, işte ATR telekanalı çerçivesinde, işte kim ne qadar programmalar yaptı, ATR telekanalı ne qadar insanlarnı evlendirdi ve ilâhre kibi böyle statistikler biz Şaqalaşa edik, amma daa bir statistika bereyim sizge, ATR telekanalınıñ erti endi 2014 yılından berli köçkeni bu beşincimi, dörtünci bina olsa oldı ve biz, köresiñiz, böyle bir keçici yerlerden başqa yerlerge köçmege devam etemiz. Ümüt etem ki, bu soñki köçkenimiz bina olur Kiyevde, nevbetteki bina artıq Qırımda olur, dep ümüt etem. Bizim çalışqanımız, işte, Aqmescitteki binamız olur ve bu eñ soñ bizim köçüvimiz olur, dep ümüt etem. Çünki aqiqaten de bu zor, yani böyle normal insan içün zor olğan bir şaraitler ola, keçirüv, episi ğayrıdan tiklenüv. Amma çoq şükürler olsun ki, ATR telekanalında çalışqan qırımtatar mütehassıslarınıñ yapqan faaliyetleri neticesinde qısa bir vaqıt, qısa bir müddet devamında biz yayınlarımıznı ğayrıdan tikledik. Dostlar, aqiqaten de laf etilmesi kerek olğan, bizim de sizlerge añlatmaq istegenimiz çoq meseleler bar, amma tabiy ki, bizim zamanımız sıñırlı. Bugün biz yayınımız çerçivesinde Yayınımızğa qoşulacaq millet vekilimiz, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem ağa Çiygoznen beraberlikte farqlı meselelerni laf etecekmiz. Onı bekler ekende, men haberlernen, işte, sizlerge bu yayınnı başlamağa isteyim, devam etmege isteyim, daa doğrusını aytacaq olsam, endi alışam. Bir buçuq ay yayınğa çıqmağanımdan soñra bazı işte şeyler unutıla, amma şimdi yavaş-yavaş men, men de özümni ğayrıdan tikleyim, dep aytmağa mümkün. Sayğılı dostlar, bilesiñiz, biz yayınlarımızda olmağanımız vaqıtta çoq şeyler yüz berdi. Ve bularnıñ episi, elbette ki, Amerika Birleşken Devletleriniñ Ukrainağa bergen destegi ile bağlı edi. Biz yayınlarımız çerçevesinde mında qoşulğan analitikler, mında qoşulğan uzmanlar, siyasetçilernen beraber ya eger Tramp kelgen soñra Ukrainağa tamamı ile destekni kesse ne olacaq degen suallerni bir çoq defa seslendirgen edik. Amma şunı aytayım. aytayım sizge, er defasında bu sual seslendirilgeni vaqıt şahsen men yüzde, yani, 90 bunıñ olacağına inanmay edim. Yani bu sualni jurnalist olaraq biz epimiz bere edik. Aynı şekilde 2022 senesi cenk ne vaqıt başlaycaq sualini bergenimiz kibi, amma iç kimse bu sualniñ kerçekleşe bilecegine inanmay edi ya da daa doğrusını aytacaq olsam, inanmağa istemey edi. Bizler de, elbette ki, bu sualni seslendirgenimiz vaqıt çoq inanmağa istemey edik. Amma bir çoq siyasetçiler, bir çoq ekspertler, uzmanlar ve ilâhre bunıñ kerçekleşme ihtimalınıñ çoq küçük olğanını, Ukrainanıñ em cumhuriyetçiler, em demokratlar tarafından tam destekke saip olğanını ve Trampnıñ asıl da çoq beklenilmegen bir siyasetçi olıp, aksine Ukrainağa daa fazla destek bere bilecegini bile aytqanlar oldı. Elbette ki, kerçekten ne olğanlarını bilgen siyasetçiler, uzmanlar böyle bir ihtimalnıñ ola bilecegini de seslendirseler de, olar da pek inanmağa istemey ediler. Ve çoqumız, elbette ki, Trampnıñ farqlı bir siyasetçi olğanını, başqalarına beñzemegenini ve aqiqaten de ondan bir çoq şeylerniñ beklenilmegenini ve aynen beklenilmegen şeylerni yapa bilecegini bile edik. Ve bunı atta seslendire edik. Amma bu qadar açıq, bu qadar bariz, bu qadar er kesniñ ögünde rusçı çıqacağını, yani bu menim şahsiy fikrim, mence, iç kimse beklemey edi. Yani bu derece, demek, özüniñ seçim kampaniyası sırasında insanlarğa bergen sözüni er ne olsa olsun yerine ketirmek içün Er şey yapacağını iç kimse tahmin etmegen edi, ki, menim fikirimce, bu esas böyle bir maqsat edi. Bilesiñiz, seçim kampaniyası sırasında Trampnıñ esas böyle Ukraina meselesi etrafındaki tenqidi Baydenğa edi. O, dey edi ki, işte Bayden bu cenkni devam ettire, Bayden işte bu cenkni toqtatmay, men kelgen soñ bu cenkni 24 kün içerisinde toqtatacam. Soñra, elbette ki, bu raqamlar deñişti, 24 kün dedi, işte, 100 kün dedi, soñra onıñ temsilcileri 180 kün dediler, amma müim olğan mında Trampnıñ bu mesele etrafında bir çoq açıqlamalar yapqanı ve bu cenkni toqtatacağına dair özüniñ elektoratına bergen sözü edi. Elbette ki, cenkniñ toqtamasını er kes istey. Birinciden biz isteymiz. İç kimse ölmege istemey, bugün askerler bile ölmege istemey, iç bir insan ölmege istemey, özüniñ şahsiy iradesinen, aqlı vaqtı yerinde olğan insanlar, genç olğan insanlar. Amma bu barış nasıl olacaq, bu barışnıñ şartları nasıl olacaq, bunı pek tüşünmey ediler, körünişke köre, Beyaz evde, çünki Tramp içün müim olğan şey cenkni toqtatmaq edi. Bir de bir ateşkes ilân etmek edi. Ukraina içün bu, elbette ki, yeterli degil, çünki Ukraina içün ateşkesniñ ilân etilüvi ve iç bir garantiya berilmeden ateşkesniñ ilân etilüvi daa da büyük bir cenkniñ başlanğıcı olacağı manasına kele. Yani Ukraina barış sözüni sadece 1991 sıñırlarına çıqmasınen añlay. Trampnıñ komandası, Trampnıñ taqımı barış sözüni yañlızca ve yañlızca ateşkes nen, ilk böyle adım olaraq ateşkesnen añlay. Ve bu ateşkesniñ yerine ketirilmesi içün, sözde barışnıñ yerine ketirilmesi içün olar Ukrainağa basqı yapmağa başladılar ve ciddiy bir şekilde nasıl basqılar olğanını biz epimiz kördik. Hususan bu basqılarnıñ şiddetleşüvi, Zelenskıynıñ Beyaz evge kelip, anda Trampnen yaşağanı tartışma, yaşağanı böyle qavğa dep aytsaq da olur, qavğa neticesinde olğanını kördik. Amma eñ azından yani Putinge bu qadar loyal olmasını, Putinge bu qadar işte yahşı davranmasını iç kimse beklemey edi. Yani körünişke köre, Tramp böyle özüne böyle bir dünya çizdi, sadece küçlüler qazanır. İşte Putinge basqı yapmaq yerine daa zayıf olğan Ukrainağa basqı yapmaqnı tercih ettiler. Yani böyle bir seçim yaptılar. Soñra bilesiñiz, bir müddet devamında. Ukrainağa er angi bir askeriy destek, er angi bir istihbarat destegi olmaycağına dair açıqlamalar yapıldı ve atta bu destek toqtatıldı dep aytmağa mümkün. Zelenskiyden işte afu tilemesini talap ettiler, yani bunı istediler, böyle isteklerni açıq bir şekilde beyan ettiler ve Ukrainağa ciddiy-ciddiy basqılar yapılmağa başladı. Amma diplomatik, demek bizim siyasetçilerimizniñ, işte onıñ etrafında olğan mesleatçılarnıñ diplomatik faaliyetleri neticesinde şimdiki böyle seviyede sanki dersiñ Ukraina ve Amerika ilişkileri biraz-biraz endi eyileşe ve farqlı, hususan Zelenskıynıñ bulunmağanı Toplantılarda onıñ şahsen bulunmağanı Amerika ve Ukraina temsilcileri arasında alıp barılğan toplantılarda, ki qayd etmege kerek ki, bu toplantılarda Ukraina mudafaa naziri qırımtatarı Rustem ağa Umerov da buluna, bu toplantılar neticesinde işte bazı böyle eyileşmeler mevcut. Hatırlatmaq kerek ki, bu künlerde bile işte Amerika devletiniñ temsilcileri ve Ukraina devletiniñ temsilcileri arasında muzakereler devam etmekte ve şimdi er kes sanki dersin böyle bir ateşkesniñ ola bilecegi etrafında laf ete, çünki Ukraina, bilesiñiz, bu ateşkesni qabul etti, Trumpnıñ ve onıñ komandasınıñ teklif etkeni 30 künlük ateşkesni qabul etti, amma bu ateşkes etrafında Putinge telefon açqan Trump ve bu mesele etrafında laf etkeninden soñra Putinden ve Rusiyeden, bizim de beklegenimiz kibi, böyle er angi bir keskin cevap kelmedi. Elbette, biz barışa azırmız, amma er daim olğanı kibi özüniñ şartlarını ögge sürdüler ve özüniñ şartlarını seslendirdiler. Asıl da biz on bir yıldan berli şu bunı aytamız. Em bizim Milliy Meclis temsilcilerimiz, em bizim siyasetçilerimiz, em bizler. Putin er angi bir böyle, sanki dersiñ, barış içün alıp barılğan faaliyetlerni zayıflıq olaraq qabul ete ve zayıflıqnı körgeni vaqıt er daim özüniñ şartlarını seslendire ve bu asıl da daa bir ispatı oldı bunıñ. Trumpnıñ işte sözde barış ve ilâhre işte sanktsiyalarnı belki biz iptal etermiz, iş Ukrainağa basqılar ve ilâhre bunı Kremlinde sadece ve sadece zayıflıq olaraq qabul ettiler. Zayıflıq olaraq qabul etilgeninden soñra demek ki özünde böyle bir ilham tapa Putin ve Kreml, men daa da ileriley bilem, men Ukrainanıñ tamamını ya da başqa istesem memleketlerni işğal ete bilem. Zaten bir müddet keçken soñra Amerikağa kelgen o ya da diger bir başqan mennen laf etmek mecburiyetinde qalacaq. Yani olarnıñ qafaları bu şekilde çalışa ve Putin yapqan davranışları ile ve bu 30 künlük ateşkesni qabul etmegeni ile bunı daa bir kere ispatladı. Birisi barış ya da 30 künlük ateşkes aqqında aytacaq olsa, kelsin bir gece böyle atta Kiyevde bile, Kiyevde bile ki, bu paytaht ve mında şiddetli çatışmalar olmay, amma er kün bu soñki künleri biz patlamalardan, meselâ, yuqlamaymız, çünki ava savunma sistemleri çalışa. Barış aqqında bilmeniz kereken bu, sayğılar arqadaşlar. Men lafnı uzatmayım, aksine sualler bermege başlayım, çünki Milliy Meclis azamız, Ukraina millet vekili, Milliy Meclis reisiniñ muavini Ahtem ağa Çiygoz bizle canlı bağda. Keliñiz, onı selâmlayıq. Ahtem ağa, selâm aleykum, hayırlı aqşamlar. Aleyküm selâm. Büyük bir müddet yayınğa çıqamağan edik tehnik problemler sebebinden ve bizim binamızğa böyle bomba tüşkeninden sebep, amma çoq şükür artıq yayınlarımıznı ğayrıdan tikledik. Sizni de studiyamızda körmege pek memnünmiz, sağ olunız. Bu soñki vaqıtları çoq şey oldı, Ahtem ağa. Şimdiki asıl da vaziyet umumen nasıl? Bizge keliñiz böyle umum sualnen başlayıq. Şimdiki vaziyet em cebede, em diplomatik, em siyasiy seviyede nasıl qıymet kesesiz? Epimiz işte qasevet tolumız. Onıñ içün er, er sözge diqqat etemiz, er körüşüvge diqqat etemiz. Ne içün degende, aslı biz içün, qırımtatarlar içün eñ müim bu Qırım'ın kelecegi ve biz çoqluqlardan ayrı bilgimiz bilgimiz öyle bir deren, biz añlayırıq ki, böyle vaziyette biz bu diplomatiya diplomat diplomatlardan ve akimiyetten çoq çoq biz. Olarnıñ yapqanlarından, olarnıñ laf etkenlerinden bizge, biz içün çoq müimdir bu. Nasıl qonuşacaqlar, nasıl körüşecekler. Onıñ içün qasevettemiz. Er kes, Qırımda da, mında da, biz epimiz qasevettemiz. Yani añlağanım qadarı ile, hususan Qırım ile yapılğan soñki açıqlamalardan siz şahsen memnün degilsiñiz, çünki çoq laflar bar, Ahtem ağa. Bu laflar sırasında sanki dersiñ, Putinniñ şartı, Trampqa seslendirilgen şartı, birinciden Qırım ve diger regionlarnıñ tanınması edi. Ve Tramp ve Rubio komandası bunıñ etrafında da tüşünecekleri sanki dersiñ aytılğan edi. Soñra bizim tarafımızdan da çoq fazla Qırım eşitilmey, yani Ukraina ükümeti tarafından eşitilse de, böyle misal olaraq Zelenskıynıñ keçken böyle bir kene turistik seviyesinde seslendirilgeni, yani bulardan, elbette ki, memnün qalmaq mümkün degil. Tramp, Amerikanıñ prezidenti ya da diger devletlerniñ prezidenti, o, olar saylandılar özü halqınen, özü milletinen, onıñ içün olarnen işbirlik tutmaq kerek, olarnen añlaşmaq kerek, olarnı sögip oturıp da ya da olarnı sersem demeye bizim aqqımız yoq, çünki biz alâdan olarnıñ yardımınen bu savaşı alıp baramız. Neçün degende, özümiz azır olmadıq bu savaşqa. Biz çoq aqıllı ediqmi? Azırlenmedik bu savaşqa. Biz ne, on doquzıncı, yirminci, yirminci birinci seneler biz Özümiz şatllar açmadıqmı Qırımnı işğalcilerden qurtarmaq içün degil de, Qırımnen turizm baqmağa. Yoqsa biz bu FAPları qurmadıqmı bu sıñırda? Yoqsa biz az Az derecede yañlış şeyler yapmadıq. Bugün biz epimiz başladıq er kezni sögmeye, er kezni qabaatlı yapmağa, öyle mümkün degil. Şimdi, men bellesem, vaziyet da deñişti ve bizim küçümizdan bar bu cenk, cenkte ğalebe qazanmağa. Amma, elbette, onıñ yolları çeşit ola bilir. Misal, men 22-nci seneden baarden başlap, menden sorağanda, bu Qırımnıñ işğalcilerden qurtarması nasıl köresiz degende, men dedim, bu aslı da may ayından başlap, men bellesem, Qırımnıñ boşatması, askernen boşatması, silâhnen boşatması başlandı dep meni içün. Bunıñ içün degende, er Allanıñ künü biz haber işiterdik, bizim raketalar anda urdı, orada urdı, böyle urdı. Soñki yarım sene biz işitmeyik bir haber. Ya qana, biz prezidentimizden çoq işitken edik, Biz endi bu raketalarımıznı da toplamağa başladıq. Ne içün bu silâhlar, bu raketalar Qırımğa barıp tüşmey? Ne içün diger yerlerge, Rossiyanıñ yerlerine barıp uramız? Çoq doğru yapamız. A ne biz Qırımğa tapmayıq? Ne içün biz bu bizim Vetanımıza kelip çıqqan ayvanların Quru Putin qabaatlı degil de, anda ruslar da keledi. Keledi, ratlana, bizim topraqlarımızda yaşa, evler qura. Ne içün olarğa raatlıq başladıq soñki yarım sene vermeye? Ne içün daa yarım sene evel bizim silâhlarımızdan ruslar qaçmağa başladılar Qırımnı bıraqıp? A bugün raatlıq bar. Onıñ içün başta bir, evelden de öyle söylerdim, başta bir özümizniñ küçümizni qullanaq kerek derecede de, özümizniñ içteki meselelerimizni toplaq da bir, bir ortağa ve küçümizni körsetek, soñra bizge yardımcılar da çoqlaşır. Tramp da o quru öz-özünen o tsar degil, istegenini yapma Putin kibi. Onda bazı bir sıñırları bar. Amerikan milleti de bar, parlamentleri de bar. Onıñ içün böyle şaşmalamağa kerekmey. Bu zamanda diplomatiyanı çoq doğru alıp baracañ, sögüşmeyceñ, pozitsiyañ körsetkeniñde milletiñ tarafından nasıl deyler, pidtrimkası olsun. Destek olsun. Destek olsun. Ve biz bu cenk on dörtünci sene başlanğanda, qırımtatarlar içün cenk başlandı on dörtünci sene. Biz çoq işittik da cenk üç sene evel başlandı dep. İşte on dörtünci sene cenk başlağanda biz çoq çalımsız şeyler işittik bizim partnörlardan. Episi qasevetke qalğan eken da, biz içün çoq raatsızlandılar, amma parmaqnen asıl da qıbırdatmadılar. Şimdi zamanlar deñişti bu on senede, on bir senede. Onıñ içün biz onı beraberlikte deñiştirdik. Körsettik, bu Rossiyanıñ küçlü olsa da, onı yeñmeye çaresi bar. İşte bu küçlerni köz ögüne alsañ, bu devletniñ içinde yañlışlamaqları toqtatsañ, men bellesem, aslı da quru Trampnıñ degil, Putinniñ da şansları olmaz. Amma bugün bu keçken añlaşmalarda, işte, tırışalar añlaşma, bu infrastruktura deyler, bu energosistemalarnı tiymemiz dep deyler. Men endi bir qaç yerde intervyu berdim. Dan eki-üç ay evel biz Türkiyede olğanda, böyle belgi insanlarnen qonuşqanda biz işitken edik, Putin dünyada hapları urıp, urıp yüre, tırışa dostluq tapma ve Ukrainağa basqı yapsınlar ve bu energo sistemaları urmasınlar dep, böyle bir añlaşma yapaq dep, bizimkini endi birinci senede, bu büyük cenkniñ birinci senesinde yoq etti ayvan. Özüñkiler içün raatsızlanmağa başladı, ne içün degende, ya o onıñ cöpleri andan aqça tüşedi. Ne sebepten biz bugün Putinniñ eñ istegenine qol tutmağa borçlumız? Bunıñ içün böyle böyle sualler hurmende degil. Amma degilmiz, amma, Ahtem ağa, bizge böyle şart qoyalar da, misal, Amerika Birleşken Devletleri bizge bu künge qadar çoq basqı yaptı bu soñ künleri. Elbette ki, bizim devlet içerisinde problemler mevcut, amma bu basqıların da, yani qulaq asmamaq doğru olmaz edi. Gülsüm, diplomatiya öyle bir şey, elbette, sen kerek lafları tapacañ, kerek adımları yapacañ, oynacañ, amma saña şartlar qoysa, senin de şartlarıñ bar. Neçün sen A bizge deyler, bizim elimizde köz yoqtır, deyler. Sen şartlarını yapmaycaqlar. Sen özüñ aytıp keçtiñ de. Ne sebepten bir qaç künden berli bu paytahtta, Kiyevde o qadar qaza ketirdi bu Putin? A? Onıñ içün öyle A bu mümkün degil. Putinniñ qararı, Rusça yani. degende, в одни ворота играть нельзя. Eñ büyük problema şimdi Rossiyada, Putin cenki toqtatmacaq, onı er kes añlay. Putin özü yaşay bu cenknen. Cenk olmasa, Putin olmaycaq. Onı endi er kes bile. Onıñ Yani içün ne biz qadar de. böyle tragikomik olsa da, biz bu meselede Putinge o vaqıt işanamız. Ne qadar bütün dünya ve Tramp birinciden bu cenkni toqtatmaq, yani sözde toqtatmaq istese de, Putin kene de devam etecek bu cenkke ve toqtamaycaq. Yani bunı aytasız. Gülsüm, biz Trampqa, Tramp Putinge işana dep söylesek, bizim sözlerimiz de varıp onıñ qulağına tüşecek. Tramp'ın istegi bar. Tramp bugün bir şey, birini diñley, yarın diñlemez. Eger de seniñ davranğanlarıñ kerek derecede olsa. Elbet biz demeyik, yoq, biz cenkniñ toqtatmasını istemeyik dep. Amma nasıl olsa da toqtasın demeye. Yañlış. O yañlış. Onıñ içün sen söylemeysiñ, yoq, sen Putinni sevesiñ, sen Putinniñ pek köz ögüne alasıñ, sen Putinniñ lafınen yüresiñ, sen bizge böyle yapasıñ, öyle yapasıñ, diplomatiya öyle olmay. O, Amerikanıñ prezidenti. Ne qadar olacaq prezident, onı Amerikanıñ halqı baqacaq. Sen Amerikanıñ yardımınen qullanaysıñmı? Qullanasıñ. Onıñ içün öyle bir yollar, öyle bir sözleri tap da, sen tarafdaşıñ, tarafdaşıñ olsun Amerika. Ya şimdi Senden tamamen bu ğayrı, destek bugün ğayrıdan tiklendimi? Amerika çollu olğan devletler de bar, insanlar da bar, amma olarnıñ vaziyeti başqa bizge baqqanda. Onıñ içün böyle men çoq keskin söyledim da, men söylegenim biri mında Ukrainada begendi da, öyle diplomatiya olmaz. Ukrainetsler baqacaqlar, Ukraina bu ne qadar faydalı oldı seni qonuşqanıñ, ona baqacaq. Emotsiyalar mında kelişmey. Ya, asıl da, mında bilesiz, men şunı tüşündim, misal, eger terciman qullanılsa edi, belki de bu seviyede qavğa olmaz edi. Amma, işte, ingliz tilinde em Zelenskıynıñ laf etmege başlaması ve ilâhre daa da şiddetleştirdi bu tartışmanı. Amma şimdi, Ahtem ağa, şunı sorayım, çünki bir çoq bizim temsilcilerimiz de, seyircilerimiz meraqlana. Şimdi, başta toqtatqan ediler destegni, em arbiy destek, em istihbarat destegi ve ilâhre, Amma şimdi, ğaliba, ğayrıdan tiklenildi dep aytmağa mümkünmi? Eñ azından istihbarat destegi tiklenilgenini aytqan ediler. Arbiy saada nasıl mesele? Şimdi yañı destek dan añlaşma yoq, ale dan eskiden yapılğan añlaşmalar yerine ketirile. Ve bizde de bir qaç zaman bar, Özümizniñ küçümiz, küçümize bar. Amma quru Ukraina şimdi böyle alda qaldı dep söylesek yañlıştır. Bugün Rossiyanıñ da çoq zor alındadır Rossiya. Onı da çoqusı köre, bile, söyleyler. İçten de Bu malümat kele ve tıştaki da bu kim Rossiyanen oğraşıy, er Allanıñ künü olarnıñ da malümatına baqqanda bu anıq kibi körüne. Onıñ içün Yani sizce bu Rusiyeni öyle olsa mecbur ete bilemi sözde bir ateşkes ve ya bu Trampnıñ degeni barışqa itmege, iterecekmi bu onı Ya da yoq, ya da olar kene de soñki küçü ile saldırmağa ve cenkleşmege mi devam etecekler? Gülsüm, baq, birinci añlaşmalar olğanda daa bir şeyge kelmedik, amma bu qırmızı sıñırları bizim taraftan körsetildi. Onıñ içün bugün de bu añlaşmalar kete. Men bellesem, böyle bir çoq deñişmeler beklemeye mülkün degil. Adım-adım ve qaç aylarğa varacaq bu körüşmeler, onı daa köremik. Amma bu zaman saña preferentsiya vermey. Saña bu Saña bu bir imkân bere, mındaki devletniñ içindeki imkânlarıñ toplap qullanma. Eger de sen özüñ tikarini düşün, misal, añlaşmalar kite, bir şeyge daa böyle kelmedik, amma bazı bir yolları körsetme, o taraftan, bu taraftan, Trampnıñ tarafından biz olarnıñ etrafında qonuşalar bizim diplomatlar. A sen bir şey yapmaysıñ. Kim saña yardımcı olacaq? Onıñ içün sen bugün bu zamanda körsetmeye borçlısıñ. Sen içteki olğan imkânlarnı toplamağa başladıñ. Sen oña baqmayıp, özüñe vaqıt boş tutmaysıñ. Ve qaçan biz bu añlaşmalarğa varıp kelecemiz, Alla bile. Eki ay, üç ay, yarım sene. Onıñ içün sen endi bugün körsetmeye borçlısıñ. Nas, sen mında özüñ azırlıq köresiñ. Endi biz mına Tramp böyle söyledi da, endi biz mecburmız da, biz endi barış yapacamız da, biz ebet da topraqlarımıznı qaytarmağa bizim küçümiz yoq da, biz ne yapayıq, biz bizim işte kinuli, felân tügen. Öyle olmaz. Sen bugün körset, sen quru, sen dünya duysıñ, bugün sen quru, sen küreşkeniñ ve aslı bu milletniñ kelecegi varım, yoqım, böyle tura mesele. İşte bu işlerni köz ögüne alğan soñ, Çoq diqqat ayırmağa kerek içteki şeyler. Mına, misal, bütün toplumın Ukrainada raatsızlağan şeyler bar. Meselâ? Eskiden de bar, yañısı da bar. Yañı bir zakonoproyekt uydurmağa tırıştılar. Bu politsiyan, Natsgvardiyağa razılıq verme, içteki aktsiyalarda bu silâhları qullanma felân tügel. Oqudınım, yoqım bilmeyim. E, kördim. Diktaturağa yol kibi, e, köründi. Qapalıq toplantuvısında qabul ettiler onı. Elbette, bu, bu millet, bizim millet olaraq, Ukraina milleti olaraq çoq raatsızlanğan şeyler. Ve, ve ne qadar küç kerek, işte instrumentler tapmağa kerek da bu sersem, sersem, sersemlik qabul etilmesin Verhovnıy Radanı. Allağa şükür, bu meseleni bugün çıqardıq, alıp taşladıq. Yani başqa işimiz yoqmı? A? İşte men onıñ içün deyim, şimdi añlaşmalar kitken vaqıtta bu içteki bizim vaziyetimize daa çoq diqqat ayırmaq kerek. Soñra, soñra biz bu ağır zamanları keçerik. Ya sizce seçimler bu meseleler sırasındamı, saylavlar ya da yoq? Ya da er daim olğanı kibi bugün bile muhalefet, ki siz muhalefetni temsil etesiñiz, saylavlarğa, devlet içindeki saylavlarğa ale daa qarşı çıqa? Saylavların bu vaziyette alıp alıp keçirmeye mülkün degil dep endi ağızımız qurudı söylemeye er yerde. Amma yazıq ki, akimiyetniñ tarafından azırlıq alıp barıla. Cemaatqa çıqıp yoq deyler, prezident yoq dey, onıñ yardımcıları yoq dey, amma areketler alıp barıla. Ya nasıl areketler, misal olaraq? Ya böyle kampaniyamı, propagandamı, nasıl? Propaganda da bar. Ondan ğayrı, misal, bu Tsentrизбирком deyler, olarğa da buyruq berile, yerdeki saylav komissiyalarğa da berile buyurluq. Soñ başlanıy, devletniñ içinde bir qarışmalar başlanıy. Demek, sen, sen insan olaraq esiñ bar. Betiñ bar, sen, sen añlaysıñ da, böyle vaziyette saylavlar keçirilmez, o saylavlar olmaycaq. Ne farqı olacaq biz Rossiyanıñ Qırımın basıp alğan soñ bu avtomatlarnen başladılar er kesin mecburiy saylavlarğa çıqmağa, soñ ne farqı olacaq mındaki saylavlar böyle vaziyette? İşte bu şeylerni men birden qaytara söyleyim. Bu bir eñ müim, amma bir dene bu men aytqan sebebi da. Ya da bu qanun qabul etmeye tırışqanları, politsiya, Natsgvardiya çoq imkân bermeye, bu insanlarğa silâhnen atma. Ya siz bularğa mantıqlı bir sebep bulasıñızmı, ne içün? Mına özüñiz de ne içün suallernen başladıñız da, siz şahsen bu suallerniñ cevabını bilesiñizmi, özüñiz içün seslendiresiñizmi onı? Men bellesem, er zaman er devletniñ içinde, Türkiyeni al bugün, Serbiyanı al ya da diger ülkeleri al, er yerde momentnen faydalanmağa gruppalar bar. Ve bir gruppanıñ vazifesi naz olsa da, ne olsa da, bu akimiyeti saqlama, özün, özleriniñ elinde. Başqalarınıñ bu deñişmelerge azır olması. İşte, mında şimdi Men bir yol körem. Bugün sen prezidentsiñ, sen mecbursıñ, eger de Ukrainanıñ kelecegin, milletin kelecegin düşünseñ, er kesin bir masağa toplap, bir añlaşma yapmaq. Bütün bir-birini qabaatlamaq cenkten soñ. Bu siyasetçilerni dep aytasız, e? Em muhalefetni, em özüniñkilerni? Elbet, sen, sen 30 million insanı bir masa oturtqızmazsıñ. Partiyalarnı. Bu 30 million cemaatın liderleri bar. Partiya olsun ya da siyasiy belli insanlar olsun. Bugün mesele tura devleti qurtarma. Onıñ içün öz ambitsiyalarıñ olmaycaq. Çetten yardım qıdırğanıñda, başta bir çetteki dostlarıñ, dostlarıñ baqa seniñ içte ne qadar er, er, er instrumentlerini qullandıñ. Destegiñ kerek derecede seniñ etrafında quru seniñ şestörkalarıñ degil de, seniñ etrafında böyle belli Ukrainanıñ milletiniñ içinde belli insanlarıñ barmı yanıñda, beraberlikte turasızmı dep, bütün, bütün çetteki liderler buna baqa, devletler. Ve onı söyleyler olar. Onıñ içün men bellesem, birden qaytarıp aytam, bu añlaşmalar baya zaman qura keçe bilir. Tez, bir şey tez çezilmeycek. Onıñ içün bütün diqqat, quru bizim diqqat degil, Trampnıñ da diqqatı, Macronnıñ da, yañı kantslerniñ da, Almaniyanıñ kantsleriniñ, Episiniñ diqqatı, Erdoğannıñ da diqqatı, dostumızın bütün diqqat olacaq bu Ukrainanıñ içinde meseleler. Nas çezile, nas küçler toplaşa, nas bir-birine destek etile, destek ola, nas millet bir toplum olıp Bu devlet içün, kelecek içün, bala-çağanıñ kelecek içün, kelecek içün bu Rossiyağa qarşı sen nasıl asıl azırlıq köresiñ dep, bu eñ esas bu olacaq. Yani, Yahşı, Gülsüm, canım. Ahtem ağa, soñki bir qaç sualim, eki, eki daqqa da tutayım sizni, soñ yollaycam, tamam? Çünki Qırım meselesini laf etmege isteyim, çoq sualler berile ve çoq seslendirile asıl da bu künge qadar. Siziñ fikiriñizce, bu, hususan soñki vaqıtları, mına altı aynı alacaq olsaq bile, Qırım ve Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı meselesi yeterince seslendirilemi, çünki menim közlemlerime ve fikirlerime köre, yeterince degil ve siziñ de qayd etkeniñiz kibi, bir vaqıtları yapılğan Rusiyeniñ arbiy ava limanlarına, arbiy noqtalarına, limanlarına saldırılar artıq yoqtır. Yani siziñ fikiriñizce, bu böyle bir plan çerçivesindemi yapıla ya da Atakomslarımızmı bitti? Ne içün siz bunı taqip etesiñizmi? Qırım meselesi nasıl seviyede asıldı? Men bellesem, bazı bir oyunlar ola biler. Misal, Qırım ya da bu Donbass, Donetsk, Lugansk olsun, Odesa, Harkov, Zaporojye, Dnipro, Herson, bazı biri eñ qolayın Qırımnen bağlay. Demek, barışlar, barışlarda bu Qırımnıñ pozitsiyası çoq küçlü degil desem. Onıñ içün çoq ümütim bar ve işitken, işitkenim qadar bu añlaşmalarda Rustemniñ anda olğanı ve qonuşqanı ve ayrı Qırım içün söylegeni qulaqlarına, bu bizim partnörlarnıñ qulaqlarına tüşti. Men öyle eşittim. Yani ümüt et. Yani, yani çoq müimdir bu. Eger sen olmasañ ve Qırım içün turizm dep söyleseler, iş çataq. Eger de devletiñ kelecegin düşünseñ, serbest olmasını düşünseñ, Qırım eñ birinci. Onı, onı añlatmağa kerek Trampqa da. Ve bu taraftan raatsızlığım bar. Böyle kerek derecede alıp baralamı, yoq. Şimdi birden söyleyim, Gülsüm. Añlaşmalar bayağı zaman ola bilir. Onıñ içün şimdi bu men de çoq böyle bir keskin söyledim bu Qırımnıñ meselesini ve devam etecem. Ne içün degende, bu quru bizim mesele degil. Bu asıl da Ukraina kelecekte olacaqmı, yoqmı, bu Qırımnen bağlı. İşte bunı, bu mesecleri, bunı añlatmaq içün başta bir mecbur söyleme Ukrainanıñ içinde añlatmaq kerek, akimiyetke añlatmaq kerek. Ne içün degende, añlaşmalarda akimiyet tarafından qoyula insanlar. Cemaattan degil. Amma cemaatnıñ duyğun bilem, Ukrainanıñ cemaatı. Ukraina cemaatı çoq qarşı böyle barış, Qırımnen bağlı barışlarğa. Askerlerimiz de qarşı. Aslı da ukrainsler hası ki, özü kelecegini düşüngenler qarşılar. Böyle barışlıqqa. İşte o, o raatsızlığım bar, amma böyle ümüt degil de, uverennost nasıl? Gülsüm, vpevnennost nasıl olacaq? Nasıl da bir kere? Eminlik, vpevnenist, eminlik. Eminligim bar. Kim de anda özü başça bir planlar yapmasa, eger bu qadar aşalama isteseler, Ukrainanıñ bu Qırımnen barışlıq yapmaq isteseler, ukraintsler bermez. Elbette, çünki ukrainliler şu sualni berecek, biz ne içün öldik bu soñki yıllar vaqtında. Çoq sağ oluñız, Ahtem ağa, büyükten-büyük teşekkürler yayınımızğa qoşulıp suallerimizge cevap bergeniñiz içün. Artıq yayınlarğa başladıq, inşallah daa sıqça körüşermiz. Sağ oluñız. Milliy Meclis azası, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini, Yevropeyskaya solidarnost firqasından Ukraina millet vekili Ahtem bey Çiygoz bizle canlı yayında edi, sayğılı arqadaşlar. Ve degenim kibi, biz artıq bu kibi yayınlarımızğa, ümüt etem ki, iç bir problemler olmasa, sağ olsaq, Er kün saat on yediden on sekizgece ya da farqlı, bu Kyiv vaqtı ile on yediden on sekizgece devam etecekmiz ve bizim yayınlarımızğa em qırımtatar siyasetçileri, em ukrain siyasetçileri, uzmanlar, ekspertler qoşulacaq ve olarnen beraberlikte soñki aktual meselelerni köterecekmiz ve muzakere etecekmiz. Amma, şübesiz ki, bizim içün esas olğan, bizim içün müim olğan bu Qırımdır. Qırımnıñ işğalden qurtarıluvıdır. Ahtem ağanıñ da degeni kibi, asıl, aqiqaten de bizim artıq Qırım işğal etilgeninden soñra bu künge qaydar ayta-ayta ağzımız qurudı, bu cenk Qırımnen başladı, Qırımnıñ işğali ile başladı. Ve bugün atta, bilesiz, bazı siyasetçiler olsun, bazı ekspertler olsun, uzmanlar olsun, özüne işte cemaat erbabı degenler ve atta bazılarda Ukraina prezidentiniñ nutqından bile bizlerini biraz açuvlatqan degil de, üzgen, böyle raatsızlatqan kelimeler, ibareler, ifadeler seslendirile ve bular sırasında Qırımnıñ kene bir turistik bölge olğanınıñ aytılğanıdır. Elbette ki, Elbette, Qırım çoq dülber bir yarımada. Elbette ki, deñizi, dağları, ormanları, çölleri, bayırları, bağçaları, bağları mütiş, yani mühteşem. Onı, bu bölgeniñ, bu yerniñ, bu Vatanımıznıñ, yarımadanıñ dülberligini añlatmaq içün sözler, kelimeler, ifadeler yetmez. Bular zaten malüm, turistik bölge ola bilecegi ihtimalı zaten er kes tarafından biline. Zaten böyle edi, 2014 senesinden evel qırımtatarlar, hususan kelgen soñra, daa da dülberleştirdi özüniñ vatanını. Amma bugünki şartlarda, hususan siyasiy, diplomatik, cenk şartlarında Qırım aqqında laf etkenimiz vaqıt, Qırım meselesi seslendirilgeni vaqıt, menim fikirimce, birinci planda Bu yarımadanıñ turistik bir yer olğanı degil de, anda qırımtatar halqı olğanı olmalı. Ve işğalge ale daa tirengen, ale daa rus işğalcileri tarafından sırf özüniñ pozitsiyası sebebinden, özüniñ siyasiy baqışları sebebinden basqılarğa maruz qalğan bir halq olğanı seslendirilmelidir. Çünki bu asıl da Ukrainanıñ elinde Qırımnıñ işğalden qurtarıluvı içün aqiqaten de çoq büyük bir kozırdir, dep ayta edi de Tramp, işte siziñ eliñizde bir kozır yoqtır, siziñ eliñizde kartlar yoqtır ve ilâhre, ve ilâhre. Yoq. Olar topraq aqqında laf etkenleri vaqıt, topraq tavizi berilmesi kerek olğanı vaqıt, Çoq müim şeyni unutalar, bu sadece topraq degil, bu sadece topraq parçası, bizim ekip biçkenimiz bir bağça ya da bir, işte, bostan degil, bu sadece, işte, qartop yetiştirgenimiz bir topraq degil, bu topraqlarda insanlar yaşay, bu topraqlarda yüz biñlerce insanlar yaşay, bu topraqlar yüz yıllardır bir tarihke saip, Bu topraqlarda ölgen, bu topraqlar içün cenkleşken, bu topraqlar içün savaşqan, qan tökken, çabalağan, çalışqan insanlar yaşay bu topraqlarda. Bu topraqlarnıñ aqiqiy saipleri yaşay ve bu saipler, bu millet bugün ruslar tarafından ciddiy bir şekilde basqılarğa maruz qala, mankurtlaştırılmaya tırışa, Bugün bu milletni yoq etmege tırışalar, assimilâtsiya etmege tırışalar, bu topraqqa kelmeşeklerni ketirip bizlerni anda tamamı ile silmege tırışalar, bizim andaki sayımıznı, miqdarımıznı azlaştırmağa tırışalar, böylece bir halq yoq etile. Menim fikirimce, bugünde-bugün Qırım etrafında muzakere etilgeni, laf etilgeni, Qırım meselesi meydanğa köterilgeni vaqıt bir turistik bir yer olaraq degil, qırımtatarlar, ne bileyim, bir feslernen ya da çibereklernen tanınmaq degil, özüniñ tarihı ile tanınmalı daa çoq, elbette ki, çiberekler de olsun, işte, feslerimiz de olsun, bu bizim tarihiy mirasımız, amma aynı zamanda bizim peşimizde, bizim sırtımız artında büyükten-büyük bir tarihımız bar, Mucadele tarihı bar, milliy areket. memleket tarihı bar, mında mücadele etken, mında ölgen, mında çalışqan, ale daa özüniñ Vatanını terk etmegen qartlarımız, gençlerimiz, esli-başlılarımız, balalarımız, tilimiz bar, dilimiz bar, işte andaki bizim örf-adetlerimiz bar, bularnen bugün Qırım ögge çıqmalı. Qırım meselesi köterilgeni vaqıt, menim fikirimce, sadece qırımtatar siyasetçileri ve qırımtatarlarnı hususan destek etken siyasetçiler degil, episi böyle laf etmeli. Çünki Qırım budır, Qırım qırımtatarlardır, sayğılı arqadaşlar. Bu bir sadece deñiz, bu bir bağ ve bostan, bağça degil. Bu, müik, müim ve büyük bir mirastır, qırımtatarlarnıñ mirasıdır. Ve elbette ki, bu sözlerde men, hususan, millet vekilimizniñ aytqanına da qoşulam, yani Qırım meselesi köterilgeni vaqıt qırımtatar halqı bu meseleler etrafında muaqqaq olmalı ve qoşulmalı farqlı muzakerelerge, hususan Qırım ile alâqalı olğan ve bu mesele etrafında qırımtatar rı olğan Ukraina Mudafaa naziri Rustem beyniñ Qırım meselesini daima köterip bularnı seslendirgeni çoq müim ve bu kibi muzakerelerde asıl da bütün dünya tarafından taqip etilgen muzakerelerde bir qırımtatar temsilcisiniñ bulunması da bizler içün çoq ğurur berici bir şey. Amma mında köresiñiz, sayğılı arqadaşlar, soñki vaqıtları ağır Böyle bir şartlarda bulunamız. Aqiqaten de muzakereler aqqında aytacaq olsaq, Ahtem beyniñ degenine ve onıñ fikirlerine, onıñ tahminlerine köre, bu yaqın arada çezilecek bir şey degil ve bu muzakereler daa uzun müddet devamında devam etecek. Belki de bir yıl devam ete bile, dep ayta, belki de eki yıl, belki de üç yıl, kim bile, belki de bir ay, eki ay soñra bile bir muzakerelerden bir şey çıqar. Amma körünişke köre, er kesniñ barış añlayışları tamamen farqlı. Biz bunı daima ayta edik, aytmağa da devam etemiz. Bugün Trampnıñ idareciligi, onıñ taqımı, onıñ temsilcileri içün barış, belki de ateşkesniñ toqtatılması manasına kele şimdiki seviyede. Ukraina içün barış, elbette ki, bütün topraqlarınıñ işğalden qurtarılması ve 1991 sıñırlarına qaytmasıdır, Qırım da dail, bütün topraqlarnıñ rus basqısı altından ketmesi ve Ukraina erkânına qaytmasıdır. Ruslar içün barış belki de tamamı ile farqlı bir seviyede, farqlı bir boyuttadır. Belki olar içün barış tamamen Sovetler Birliginiñ ğayrıdan tiklenilmesi ve ğayrıdan böyle yeñi büyük bir sovet devletini qurmaqtır, belki de onlar içün barış. Ve bunıñ içün olar soñuna qadar cenkleşmege azırlar. Yani demek istegenim, er kes içün barış, bu tamamen farqlı mananı taşıy, amma mında müim olğan Rusiyeniñ ne istegeni, ya da Amerika Birleşken Devletleriniñ, farqlı işte Avropa Birliginiñ Ukraina ile alâqalı ne istegenleri degil. Mında müim olğan Ukraina halqınıñ iradesi ve Ukraina halqınıñ ne istegenidir. Çünki Sonuçta, bu mesele Ukrainanıñ kelecegi, Ukraina halqınıñ aqibeti, Ukraina halqınıñ, umumen alğanda, yaşayışı ile bağlı olğan mesele ve özüniñ kelecegi, özüniñ aqibeti ile eger ki bir devlet bir qarar alacaq olsa, bu yañlızca devletke ait olğan ve onıñ o devlette yaşağan vatandaşlarğa ait olğan bir qarar olmalı. Elbette ki, ittifaqdaşlar çoq müim, Ukrainağa destek bergen ittifaqdaşlar çoq müim, şu sırada Amerika Birleşken Devletleri olsun, Avropa Birligi olsun ve ilâhre, ve ilâhre, olar özüniñ istegenlerini seslendire bileler, tavsiyeler bere bileler, amma iç kimse Ukraina halqına özüniñ aqibeti ile ne yapmalı kerek olğanını aytamaz. Menim fikirimce, bu noqtada Ukraina özüniñ pozitsiyasını keskin bir şekilde köstermeli ve daima özüniñ bu ilk künlerden berli turğan pozitsiyasında turmağa devam etmeli, barış, 1991 sıñırlarına qaytmaq ve bütün topraqlarnıñ işğalden qurtarıluvıdır. Çünki bugün er angi bir topraqlar üzerinde berilgen kompromiss, yapılğan kompromiss, berilgen bir taviz ve ilâhre, yarın ebirsi kün daa büyük bir cenkniñ başlanğıcı añlamına ve manasına kele bilecek. Ve biz bunı siyasetçiler olsun, Qırımtatar Milliy Meclis liderleri de bularnı daima seslendire ediler, Putin toqtamaycaq. Bu bugün de bugün körüne. Yene de bir barış olsa, sözde barış olsa, ateşkes olsa ve ilâhre, bir teneffüs. olsa ki, bu teneffüsni biz asıl da yaşağan edik 2014-15 senesi, Putin bir müddet soñra kene saldıra bile ve bunıñ saldırmaycağınıñ garantiyasını, maalesef ki, bugünde-bugün iç kimse berip olamay. Ve atta Ukraina Amerika Birleşken Devletlerine bu garantiyalarnı seslendirmege ve bu garantiyalarğa ihtiyacı olğanını aytmağa başlağanı vaqıt kördiñiz ne oldı ve o sebepten bugünde-bugün bu garantiyalarnı talap etmek, menim fikirimce, çoq mantıqlı bir şey. Amma kim bu garantiyalarnı bere bilecek, bu sualniñ cevabı, maalesef ki, ale daa muamma, böyle gizli olaraq qalmağa devam ete. Bazıları Ukrainanıñ NATOğa kirmesini bir garantiya olaraq köre ediler, amma körünişke köre yaqın arada Ukrainanı NATOğa alacaqları yoq ve atta açıq bir şekilde bunı beyan ettiler. Vaziyet zor, sayğılı arqadaşlar, iç qolay degil, iç bir cenk asıl da qolay degil, o sebepten mucadele devam ete. Bizler de yayınlarımızğa bu mucadele devamında alıp barıp devam etecekmiz yayınlarımızğa ve sizlerge soñki aktual haberlerni añlatacaq, bu haberlerniñ analizlerini yayınımızğa qoşulacaq musafirlerimiznen em qırımtatar tilinde, em ukrain tilinde yapmağa devam etecekmiz. Bizim YouTube kanalımızğa abone olmağa unutmañız, ne qadar çoq abone olsa, o qadar çoq digerleri de bizim yayınlarımıznı körecektir. Men ise sizlernen şimdilik sağlıqlaşam, yarın aynı vaqıtlarda körüşkence.